الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وافتح علينا فتوح العارفين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jadi, akhir sekali kito di muko 13. Pado minggu yang telah lepah dulu-dulu, kito di tengoh-tengoh tu, maknonyo, jadi kito tidok buleh nok ibadat kepado Allah di atah jale yang hakiki, yang sebenar-benar, melainke denge tigo perkaro. Jikalau ado tigo perkaro di dale jiwo kito, mako comel doh ibadat kito, baik doh ibadat kito, dan diredai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertamonyo, kena sungguh Tuhe, makrifah yang kamil. Yang keduo, takwa yang sebenar. Yang ketigo, cinto yang sempurno. Nah, tigo perkaro ni kito usaholah. Nah, saudaro semuo wi ado dale jiwo kito. Mako, male ni kito sambung dari situ, dio kato, saudaraku yang dikasihi, mengetahuilah bahawasa awal-awal wajib yang engkau kena belajar itu ialah kenalkan Allah Taala. Dan awwaluddin ma'rifatullah. Jadi, awal-awal bendo yang kito wajib di atah diri kito ni ialah kito keno kenal Allah. Dan segala perkara yang wajib baginya, dan bendo-bendo yang wajib bagi Tuhe, sifat-sifat yang wajib bagi Tuhe. Dan segala perkara yang mustahil baginya, dan bendo yang mustahil di atah Tuhe. Dan segala perkara yang harus baginya, bagi Allah. Dan kenalkan Rasulullah. Dan lepah daripado kito kenal Tuhe, keno kenal Nabi pulo. Begitu jugo dio kato. Kemudian mengetahui kaifiat tunai segala perkara yang difardukan oleh Allah Taala ke atasnya. Lepah tu kito keno mari belajar pulo hok kito nok ibadat kepado Allah lagu mano, daripado taharah, nah, suci, dan sembahyang, dan puaso, dan keluar zakat, dan mengerjakan haji dan umrah, dan caro jual beli dan lain-lain daripado muamalat, supaya engkau dapat buat dengan betul dan sah. Nah, mako ibadat kito, muamalat kito tidok sah dan tidok betul apabilo kito buat denge tok tahu. Sebab tu tok dapat tidok, belum kito nok buat tu, keno tahu lebih dahulu denge ngaji. Sebab tu kato paro ulama, al-ilmu imamul amal. Bermulo ilmu tu jadi imam bagi amal. Wal amalu tabi'uhu, dan bermulo amal tu io jadi makmum sajo bagi ilmu. Kito baco dulu. Kemudian mengetahui segala perkara yang merosakkan dan membinasakan segala amal baik engkau. Nah, jugo nok tahu jugo bendo-bendo hok yang buat wi amalan kito rosak. Kade-kade kito usaho buat puluh-puluh tahun. Nah, tibo-tibo laku beberapo bendo yo. Kade-kade buke ngapo buat dah kito, tapi laku oleh hati yo, hancur pi amalan kito yang kito buat mari sepanje maso. Ni pun keno tahu jugo supayo nok jago tok sio-sio amalan yang kito buat. Gapo tu? Bendo hok binasoke doh kito denge beringe tu, daripado hasad dengki dan ujub dan riya dan lain-lain daripado segalo sifat-sifat yang mazmumah, sifat-sifat yang dicelo, sifat-sifat yang buruk. Supayo tidok hilang dan hancur pahalo. Ha, tu nok jago tu lah, jago. Sebab doh hancur, doh supo takdok kuat doh. Nah. Supayo tidok hilang dan hancur pahalo-pahalo ibadat engkau, dan supayo dikabulkan dan diterimokan semuo amal baik yang engkau melakukan dan mengerjakan. Kalu gitu, supayo nok biso nok betul dan tok sibik rosak, dan keno ilmu dah. Mako kito baco lagi derah-derah. Nah, takdok payoh mano situ, kito buleh baco sendiri buleh. Kemudian dio kato, mako dio mari nok mulo lah, nok mulo masuk satu-satu hok dio royak sakni. Jadi dio kato awal-awal tu keno ore panggil kenal Tuhe dan sifat-sifat Tuhe. Buat lepah tu kenal Nabi. Nah, itu dio royak sekali lalu. Nah, mako di sini kasihi, maka mengetahuilah bahawasa Allah itu ado dan esa. Nah, Tuhe tu ado dan jugo tunggal, satu sahajo, esa. Nah, mako ni kito tok mendalami lah sebab ore panggil apo, male, minggu yang gilire, ore panggil Doktor Abdullah tu, dio duk mengajar doh akidah. Nah, yo hurai wi kalu kito doh, mako kito baco lagi gitu-gitu yo. Tidak ada yang bersekutu dengannya dan tidak ada syarik bagi Allah. Semuo bendo yang berlaku, Tuhe satu yo yang membuatkan, yang mengadakan. Tidak ada bendo lain yang masuk berkongsi buat sekali denge Tuhe, tak ado. Nah, ini akidah pegangan kito. Lagi pulo yang sedia kala. Nah, Tuhe tu ado sedia kala dah, tidak ada permulaan bagi ada. Nah, ha, tu buke kito ni ado mula, Tuhe tak ado mula. Sedia Tuhe kito. Tidak ada permulaan baginya. Lagi pulo yang kekal abadi selamanya. Nah, tidak ada tepak suk Tuhe. Dan semuo bendo yang lain, walau panje pun ado tepak suk. Tapi Tuhe tidak. Nah, ado pun tidak ada permulaan dan kekal selama-lama, tidak ada tepak suk, tak ado Tuhe kito. Tidak berlaku fana ke atasnya, ke atas Allah. Yang menyalahi bagi sekalian makhluknya. Nah, laisa kamitslihi syai. Semuo ni hok kito royak ni, para-para ulama sebut dalam kitab-kitab. Dan semuo tu diambil dalam Quran dan dalam sunnah. Lebih-lebih lagi masalah bab akidah ni, nah, dalil dio keno Quran sahajo dan hadis pun keno hadis mutawatir. Nah, dalil hok lain, jika tak mutawatir, walau sahih pun bab akidah, nah, banyak ulama kato tidak boleh wak dalil lagi. Nah, sebab bab ketuhanan ni, dio panggil lebih besar. Tak masuk, tak serupa bab fiqh. Fiqh ni dio panggil ya zanni saja. Nah. Maka dia kata yang menyalahi bagi sekalian makhluknya. Jadi Tuhan tak serupa setiap segi dengan makhluk dia. Tak serupa semua. Ha, sebab tu Imam Ahmad kata kan, kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dzalik. Apa saja yang terlintas le utak kita, nah, bahawasa Tuhan begitu, Tuhan begini, maka yang sebenarnya Tuhan menyalahinya, Tuhan tak serupa pun. Tak usah duk khayal lah. Nah, lagu mana pun. Sebab apa? Saudara, para-para ibu bapa semua. Sebab benda hok terlintas le utak kita ialah benda hok kita pernah lihat. Nah, dia benda hok kita tak pernah lihat, ia tak bergambar jak dulu le utak kita. Ha, tu. Kadang-kadang benda tu tak ada, hok sungguh tak ada. Tapi kita biasa kelih, biasa kelih, kita mari ambil pelaga-pelaga, dia rupa lagu tu, rupa lagu ni. Nah, jadi apa sahaja daripada benda yang kita tak pernah lihat, dah, dia tak gambar jak dulu dah. Nah, ha, tu. Sebab tu, tatkala hok kita lihat ni makhluk, bukan Khalik. Nah, sebab tu usaha tara mana pun kita tak gambar Tuhan. Ha, tu sebab tu Nabi larang. Kamu tak usah fikir hal Tuhan. Nah, amu zat ya lagu mana rupa, tak nak fikir hal tu. Mu pikir hal lain, hasil, ore panggil hal kejadie yo. Dan yo tunjuk kato dio ni bijok. Tunjuk kato dio ni satu. Tunjuk kato dio ni ore panggil apo? Rahmat. Ngato kelih kepado bendo hok yo jadi. Tak soh pikir hal zat dio, mu tak kuaso, mu tak sapa. Nah. Maka tidak bertempat. Nah, maka Tuhe kito tidak bertempat. Sebab Tuhe menyalahi makhluk, maka makhluk bertempat. Maka dio Tuhe bertempat, maka Tuhe supo nge makhluk. Ha, maka jikalau supo nge makhluk, menyalahi Qure. Nah, ha, tu. Dan tidak berjihat. Nah, tidak berjihat, pihok depe, belake, atah, bawoh, kiri, kane, dak, dak. Tuhe tak berjihat. Tak bertempat, tak berjihat. Dan tidak berjisim dan beranggota, dak. Tuhe, kerano apo? Kerano hok ni ado bagi makhluk. Maka Tuhe kito menyalahi makhluk. Maka Tuhe tidak ado bendo ni pado Tuhe, tak ado. Yang Maha Suci daripada segala sifat makhluk, daripada berubah dan bergerak dan berpindah dan bersuara dan beralat dan beranggota. Ha, tu. Tak ado belako hok ni pado Tuhe. Dan sebab ni, sebab apo? Sebab bendo ni sifat-sifat makhluk. Saudara semua, para-para ibu bapa, bab akidah ni, buleh jadi kito dengar daripado doktor lah, tapi sayo royak sikit ye, pado lalu doh. Jadi bab lain tidak ada khilaf. Bab Tuhe satu tak ado khilaf. Tuhe sedio, Tuhe kekal, dak. Maka hok berlaku khilafnyo, berbezo pendapat, maka ado hok geleweng, ado hok benar. Ado hok saloh, ado hok betul. Iaitu masalah bab gapo, eh? Bab ore panggil asma wa sifat. Ha, hok ni yo, di sini yo ore panggil apo? Ado banyak pendapat dan ado hok betul, ado hok saloh. Ha. Maka besar-besar ni, yo tubik tigo puok. Tigo golonge besar-besar. Tapi haluh situ ado lagi, tapi kito ambik kasar-kasar. Yang pertamo, ore panggil apo, Mu'tazilah. Satu kelompok yang ore panggil apo, hebat dio maso Al-Abbasiyah. Maso kerajae Abbasi ni dio hebat puok dio. Sebab apo? Sebab dio ni buleh meretoh. Maso tu yo rapat rajo, sapa rajo tu jadi ore cenderung gi kepado pendapat puok dio. Nah, tu, ketiko tu. Itu golonge pertamo, Mu'tazilah. Dan pecoh tubik puok dio, nok supo dio banyok puok pulo. Jadi puok ni ni, dio mensucikan Allah, membersihkan Allah daripado supo makhluk, sapa ke yo menafikan sifat hok Tuhe royak dale Qure. Dio kato dak. Ha, tu. Ini dio panggil saloh dio. Tepak yo geleweng situ. Ha, tu. Golonge yang keduo ialah mujassimah dan musyabbihah. Golonge yang dio kato, dio panggil ado pado sifat Tuhe supo nge, nok dio panggil supo nge makhluk. Walaupun buke supo 100%, tapi supo satu segi. Nah, tu ado. Nah, misalnyo Tuhe, dio kato nah, Tuhe bertempat. Nah, Tuhe berjihat. Jihat mano? Jihat atah. Tuhe di atah. Ha, ni. Ni dio panggil apo? Puok mujassimah dan musyabbihah. Ha. Jadi, dio ambik denge zahir ayat Qure. Ha, dan dio tak mensucikan Tuhe pado ore panggil bendo-bendo yang tak layak bagi Allah. Dan yang ketigo ialah Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, Ahli Sunnah wal Jamaah ni dio menetapkan apo hok Tuhe sifat diri dio sendiri, maka kito menetapkan kato yo, Tuhe bersifat nge sifat ni. Tapi Maha Suci Tuhe daripado menyerupai makhluk. Kalu gitu tengoh-tengoh. Nah, di antaro Mu'tazilah denge Musyabbihah dan ore panggil Mujassimah. Ha, ini ore panggil apo? Kalu gitu nok wi kito, ore panggil apo ni? Tene jiwo kito, bahawasa akidah yang kita duk pegang sekarang ni ialah benar dan betul, dan inilah akidah Nabi, inilah akidah sahabah. Nah, ha tu nok royak lagi ni. Jadi, soalan pertama nak tanya kata, siapakah yang paling faham Nabi sekali? Siapa hok paling pehe Nabi sekali? Jadi, apa hok Nabi kata, siapa hok lebih pehe sekali di kalangan umat dia semua? Siapa hok lebih pehe? Kata-kata Nabi tu, kata murad kok mano, Nabi kehendak kok mano, siapa hok lebih pehe? Nah, maka jawab dia bahasa tak payahlah. Kena kepada para sahabat. Sahabatlah yang lebih pehe apa makna perkataan Nabi. Sama ada Nabi tafsir Quran baik ataupun Nabi wak hadis baik, para sahabatlah yang lebih pehe murad Nabi nak. Ha, tu. Baik. Kalau gitu, setangga. Setangga yang kedua pula. Siapa yang lebih faham sahabah? Kata-kata sahabat, siapa hok lebih pehe sekali daripada umat Nabi semua? Jawabnya, orang hok terima ilmu daripada sahabat, orang tu hok lebih pehe sahabat. Siapa? Ialah ulama tabi'in. Ha, soalan pula. Ha, habis. Nabi tak ada. Lepas tu sahabat pun tak ada. Tinggal ulama hok terima daripada sahabat. Tanya pula, siapa hok lebih pehe kata-kata ulama tabi'in? Siapa hok lebih pehe? Anak murid dia, iaitu tabi'it tabi'in. Maka begitulah sapa kepada kita sekarang. Terima selapis ke selapis, selapis ke selapis gitu. Nah, sebab tu, tatkala bertangga, bertali lagu tu, maka kita yakin kata kita benar. Nah, sebab apa? Kita ambil pado tok guru kita, tok kita ambil daripada tok guru dia, tok guru dia ambil pado tok guru dia, begitulah sapa kepada para ulama, nah, sapa kepada imam-imam, nah, sapa kepada ulama mazhab, dan sapa kepada ulama tabi'in, sapa ke sahabat dan Nabi. Nah, gi cari, gi cari. Tak ado, ado dah, tidak ada atas dunia ni ulama hok terima tangga ke tangga sapa ke Nabi seperti Ahli Sunnah wal Jamaah, tak ada. Hok lain putus belaka. Putus hok lain. Hok kita satu tak putus. Baik. Itu satu segi. Nak wi tene yang ni, buke apo dak royak ni. Lepas tu kita mai mikir sama, fikir sama pada malam ni. Lagi pula, saudara para ibu bapa semua, siapakah yang lebih faham Quran? Sebab Quran bukan semua manusia faham belaka. Soalannya, siapa yang lebih faham Quran? Ahli Quran sungguh. Jadi tahu sungguh murad Tuhan tu siapa? Jawabnya ialah para-para ulama tafsir. Ulama tafsir lah yang lebih hebat sekali di segi faham ayat Quran. Baik. Lepas tu mari tanya. Ulama tafsir semua, semenjak mula ada ulama orang tafsir Quran dengan bentuk karang kitab, sapa kepada masa kita sekarang ni, ada ke dak ulama tafsir yang bukan Ahli Sunnah wal Jamaah? Dak ada, tak ada. Ha, hok mano hok soho kita kata? Misalnya Imam Ibn Jarir At-Tabari yang mati pada tahun 310 Hijrah. Nah, masa tu tak ada dah tokoh ulama tafsir yang paling hebat sekali ialah Imam Ibn Jarir At-Tabari. Tak ada dah orang lain. Jawabnya mazhab dia mazhab apa ya? Mazhab dia panggil Syafi'i. Akidah dia akidah Asy'ari. Iaitu kena kepada Ahlussunnah wal Jamaah. Hak kita dah pegang ni. Ha, piyo lagi ulama tafsir? Ha, naik pada dia sikit, mari. Tafsir Al-Mawardi, Imam Mawardi, mazhab dia Syafi'i, akidah dia Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, Imam Qurtubi, ulama tafsir, juga dia mazhab Maliki dan akidah dia Asy'ari. Nah, siapa lagi? Ibn Kathir. Nah, ulama terkenal bab tafsir Quran. Mazhab dia Syafi'i, akidah dia Asy'ari. Ha. Tak ada, gi carilah. Ambek daripado mulo-mulo timbul tafsir Quran sapa kepado maso kito sekare ni, ulamo tafsir hok ore aku, hok ore kato yo betul, neh, semuo tu daripado akidoh hok kito duk pege loni. Neh, saudaro semuo. Mako jikalau kito nok pehe Quran, adokoh kito buleh pehe Quran denge sendiri? Jawabnyo tidok. Neh, sebab kalam Tuhe tinggi. Buke semuo manusio buleh pehe dok. Neh, ado. Kalu gitu keno ahli dio. Mako ahli Quran keno kepado ulamo tafsir. Ore hok lebih pehe sekali. Mako ulamo tafsir semuo daripado Ahlussunnah wal Jamaah. Hok kito pege hari ni. Baik. Ha, mari soale yang ketigo. Siapo yang lebih faham hadis? Hadis Nabi ni, siapo hok lebih pehe sekali? Hok reti sungguh kato Nabi nok kok ning, nok kok ning. Hadis ni. Jawabnyo keno kepado paro ulamo hadis. Hok duk syaroh hadis tu. Syaroh Sahih Bukhari, syaroh Sahih Muslim, syaroh Sunan Tirmizi, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Ibn Majah, syaroh tu. Neh, ha tu. Puok ni lebih pehe sekali daripado ulamo lain. Ha tu dio. Pah tanyo, hok pensyaroh hadis-hadis Nabi ni, neh, daripado ulamo mano? Ulamo Ahlussunnah wal Jamaah hok kito loni. Ha tu dio. Sayo denge limpoh rahmat Allah di atah diri sayo, sayo hipung jadi buku besa, dekak-dekak 400 muko sayo kare. Kare bahaso Arab. Neh, bab ni, bab ayat mutasyabihat. Sayo hipung paro ulamo semuo. Hok yo kato, denge kato yo dekak-dekak 500 ore ulamo. Sayo wak doh. Misalnyo kurun pertamo, ulamo yang terkenal siapo? Kurun, ore panggil lepah pado sahabat, lepah pado tabi'in, mari tabi'it tabi'in ni. Hok siapo, hok ulamo Isle akui, kato dio betul, dio ni akidoh Nabi, dio ni akidoh sahabat, siapo yang ado kurun yang ni? Sayo buang semuo. Satu namo ning mati tahun ning, ore ning mati tahun ning. Daripado mazhab Hanafi mari habih berapo ore ado. Mazhab ore panggil berapo ore mari. Sayo susun semuo. Ha, habih kurun yang ketigo. Yang kurun yang keempat, siapo ulamo yang bijok? Yang ulamo ore Isle semuo aku kato yo betul. Neh, di atah jale Nabi dan jale sahabat. Neh, siapo? Sayo wak habih. Prof sebut ke kurun yang keempat. Begitu kurun yang kelimo, yang keenam, yang ketujuh, kurun yang kelape, kurun 9, 10, 11, 12, sapa 14 maso kito sekare ni. Kalu bile paro ulamo, 500 ore lebih. Nok atah betanggo ke tanggo, betanggo. Neh, ha tu. Supayo nok kito yakin kato bendo hok kito duk pege ni tidok menyalahi akidoh Nabi, tidok menyalahi akidoh sahabat. Bahkan kito ni akidoh sahabat doh, akidoh Nabi doh. Neh, ha tu ni. Ini caro dio nok terimo ilmu. Lagi pulo, saudaro semuo, royak-royak doh kecek lalu. Jadi nok ado hadis Nabi. Nabi kato apo? La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq. Nabi kato sentiaso ado sekelompok ulamo umat aku tetap di atah kebenaran, neh, daripado mulo semenjak dio sapa hari kiamat. Tetap ado sokmo, tok habih-habih. Neh, zahir sokmo, nyato jelah. Ha, tu. Pah kito tanyo, kurun yang keduo siapo hok nyato jelah? Ahlussunnah wal Jamaah. Kurun yang ketigo, siapo ulamo hok jelah? Neh, setiap kurun, sapa kito sekare ni. Hok mano ramai? Neh, ialah Ahlussunnah wal Jamaah. Hok kito duk pege ni. Lagi Nabi kato apo? Idza ra'aitum ikhtilafan fa'alaikum bis-sawadil a'zam. Nabi kato, apabilo kamu lihat fahame berselisih di kalange umatku, mako mu ikutlah kebanyoke ulamo umatku. Ikut ulamo, kebanyoke ulamo umatku duk leh mano, mu ikut tu. Sebab apo? Yadullah ma'al jamaah. Sebab apo? Hadis-hadis lain, innallaha la yajma'u ummati ala dhalalah. Tuhe tok akan hipung ulamo umat aku di atah sesat. Tok hipung samo sekali. Dan kebanyoke ulamo Nabi kok mano, hok tu lah betul. Nah tu, pah tu hari ni, saudaro semuo, kito kato dan ore hok buke kito ni, puok lain tu kato supo kito kato jugo. Kato apo? Kato tah dunio lo ni 90% daripado kito Al-Asy'ariyah. Ulama Ahlussunnah wal Jamaah. 90% tah dunio ni semuo. Gilah di mano-mano pun. Nah, kito hok banyok. Kalu gitu kebanyoke ulama umat Nabi keno kepado kito, keno kepado Ahlussunnah wal Jamaah. Ha, mako kito nok ragu-ragu ke mano lagi? Kato, akidoh ku tok betul apo ni? Akidoh ku tok serupo akidoh Nabi ko? Kan menyalahi akidoh sahabat? Dok, hok kito betul doh. Nah, hok kito betul doh. Nah, ini dio panggil alase sikit sebanyok. Nah, padahal banyok lagi lah dio panggil apo, hok kito sebut di dale kitab tu. Nah, nok royak dio panggil apo, pado lalu jale mari doh. Kalu gitu, Tuhe tidok menyerupai, dio panggil apo, mano-mano makhluk. Dan hok ado seore ulama, dio panggil apo, di Saudi Arabia. Dan kito dengar ni, Allahu Akbar. Lagu ning ni tubik daripado mulut. Kalu zahir lafaz tu buke ulama dok, tapi yo ulama besar di Saudi. Yo kato kan? Yo kato Tuhan di atah. Atah apo? Atah arasy. Mako siapo yang duk tinggi, dio lebih rapat denge Tuhe daripado ore duk rendoh. Misal kito dale ni, kito masjid. Pah tibo-tibo ado sore di kalange kito duk atah perabung. Mako ore duk atah perabung lebih rapat denge Tuhe, lebih dekat denge Tuhe daripado kito. Walau tok semaye pun. Ha, tu. Pah buleh terimo ke akal kito lagu tu? Kalu gitu, ore naik kapal tube lebih rapat denge Tuhe. Padahal ore naik kapal tube semboh berhalo tu. Misal kato. Kalu gitu buke yo, dio panggil lagu tu buke dio. Nah, ha tu kau tinggi kau rapat denge Tuhe, kau tinggi kau rapat denge Tuhe. Kalu gitu Tuhe berjihah. Nah, mako hok ni, pah kalu kito dakwa kato kito ni pege akidah salaf. Salaf, ha, dio daripado ulama salaf Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah, siapo atik yang kato ore panggil sesat? Siapo atik yang kato ore panggil belok, akidah tok betul? Tak ado siapo kato. Semuo paro ulama 99.99% kato Imam Abu Hanifah imam akidah yang salim, yang betul, yang dio ni ore panggil apo, di atah jale sahabat dan Nabi. Melainke ado beberapo ore yang jahat-jahat, yang kato Imam Abu Hanifah sesat, ore tok kiro tu. Perkataan syaz, tok kiro. Mako Imam Abu Hanifah kato gano? Kato, kito jikalau masuk syurga, insya-Allah kito akan lihat Tuhan, tapi bighairi muqabil. Tidak berdepe gini dok. Pah tu lihat ke mano? Dok Tuhe lebih tahu. Sebab dio berdepe gini muwajahah, mako Tuhe berjihah. Mako berjihah dari bersifat makhluk. Nah, ha, tu. Mako jikalau kito dakwa ikut salaf sungguh, mako perkataan salaf daripado ulama salaf tok habih nok bile. Nah, ha, tu dio. Sayo sebut lagi kitab tu kan beratuh ulama salaf yang kato akidah seperti kito pege sekare. Nah, supayo ore panggil nok kito tenang jiwo kito, yakin apo yang kito duk pege ni ore panggil sangat-sangat betul. Nah, saudaro semuo. Jadi, royak-royak doh nok royak. Ore hok pege akidah Tuhe berjihah ni, Tuhe bertempat ni, mati tok dok molek sore mahbub. Tuhe nok tunjuk. Sore tu ulama Mesir. Mati lebih kure 40 tahun, 50 tahun dulu. Yo mengajar di Mesir tu, yo royak siap doh. Yo kato yo wak urat, ning dunio. Naik tinggi sikit, ning ore panggil langit. Ha, ning naik langit yang keduo, yang ketigo, ning arasy, ning Tuhan. Yo wak itu doh, dale pape hite. Wak lagu tu. Nah, ha, tu dio. Ni bumi, naik, ni langit, langit. Ni arasy, ni Tuhan. Nah. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Nah, Tuhan bersila, bersila. Nah, ore panggil pun duduk di atah arasy. Tahu dok lagi yo mati lagu mano? Jadi maso tu tigo pendakwah ambik gi terimo di Saudi, kelik mari sebar di Mesir. Tigo ore. Sore ning, pasal sayo terlupo namo. Ingat Sebut namo gapo terlupo, namo tak mari lah. Baru ni ingat mak itu namo dio. Tapi tigo, tokoh tigo ore ni. Neh, hok wak kelik, ore panggil apo? Akidah daripado Saudi, wak masuk Mesir dan dakwah ore kepado akidah tu. Mako tigo-tigo ore ni, ado seore dio taubah. Dio taubah denge Tuhe, mako kelik kepado akidah Azhar. Akidah yang dimengajar dale Jamiah Azhar, iaitu akidah Asy'ariyah. Dio kembali kelik. Mako dio taubah, nah, dan tinggal akidah dio terimo daripado Saudi Arabia. Hok sore tu bersafir gi di Faransa. Mako akhirnyo murtad. Tinggal Isle, masuk Kristian dan mati denge Kristian. Hok sore lagi duk sebar di Mesir, hok yo royak tanoh, bumi ni, langit, aras Tuhe duk tu. Lagu mano yo mati? Allahu Akbar. Matinyo ialah palo ni duk dale lube jambe pak ore berok. Tu caro mati dio. Ni Tuhe tunjuk paro-paro ibu bapok semuo. Jikalau akidah geleweng, ibadat tak pakai. Nah, sebab tu ore panggil apo, keno beringat besar-besar. Mako kito alhamdulillah, Tuhe tetap kito di atas akidah yang sebenar semacam ni. Nah, pege sapa kepado akhir umur kito. Nah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahkan nok sebut sore-sore hok mati sebagai akidah kito ni kok. Sore-sore ke, masya Allah. Nah, Imam Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi yang dio mati pado tahun 1998. Nah, maso tu yo mati, sayo duk Suria lagi. Nah, yo mati pak tahun tu, lepah tu berlaku ore wak จัดงาน kitab. Mako kitab yo penuh dijua dale di Suria hari tu. Nah. Dio ni ulamo tafsir terkenal. Yo tafsir Quran tak ado habih, tapi 20 jilid doh. Tapi tak ado habih, yo mati dulu. Nah. Mako mazhab dio mazhab kito Syafi'i, Imam Mutawalli Sya'rawi. Mako hari yo mati, subhanallah. Nah, hok ni semuo ore duk tepat hari yo mati dale bilik tu, semuo royak lagu tu belako. Mako daripado hok royak tu anok dio namo Abdul Halim ataupun namo Abdul Halim tak silap. Dio royak kato bagaimano ayoh yo mati. Hari tu tu, paro-paro ibu bapok semuo, supo seolah-olah yo tahu kato yo nok mati. Hari tu luar biaso, yo sakit berat. Tapi hari ni yo kato yo nok maning. Nok bersih sebuleh-buleh bersih. Suruh anok yo, ore panggil piping. Nah, suruh jambe maning. Sungguh, buh sabun mesti sungguh. Lepah tu yo suruh cedek kain putih yang cuci nok pakai, yo nok pakai baju tu. Nok pakai. Nah, ha tu. Pakai. Pakai lepah tu, gi duk tunggu di atah lembek katil tido. Lepah pado tu, duk ore panggil detih, tarik nyawo akhir. Nah, mako dio mengucap, Allahu Akbar. Nah, tak ado ore mari talqin haja mengucap apo dok, dio mengucap. Nah, dio kato kan, la ilaha illallah. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Jadi dio napok Nabi mari hari nok mati tu. Annaka. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka, engkau, hai Muhammad, Rasulullah. Nabi mari. Nah, mari nok terimo roh sekali nge paro malaikat. Nah, akidah kito ni, mazhab kito ni. Nah, ha tu, saudaro semuo. Nah, banyoklah ore panggil apo, kisoh-kisoh yang nok cerito, tapi tak apolah, sebagai contoh kito royak, ore panggil lepah-lepah gitu. Nah, kalu itu pege, Tuhe kito, ore panggil apo, menyalahi bagi sekalian makhluknyo, tidak bertempat, tidak berjihah. Nah, dan tidak berjisim, tidak beranggoto. Nah, dan maha suci daripado berpindah. Nah, tu hok sore ulamo di India, buke India apo doh. Di Indonesia, Allah, dio royak buleh. Nah, dio kato apo? Tuhe tak turun, ore panggil apo, ke dunio ni. Sebab apo? Tuhe besar, dio kato. Nah, sebab apo? Sebab arasy ni makhluk yang paling besar sekali. Mako Tuhe duk atah dio. Lepah tu, nok tunggu mano bumi ni? Besar tu, dio kato Tuhe besar. Nah, tu. Jadi pindah-pindah jadi hok ore panggil apo, hok musyabbihah ni kato Tuhe berpindah. Turun naik, turun naik gitu. Mako Hok ni Imam Ahmad kato, Imam Asy'ari kato, nah, Imam, apo ni, At-Tahawi kato, ulama salaf belako tu. Kato apo? Nah, dio panggil apo? Daripado bendo mustahilnyo ialah Tuhe berpindah tempat ke tempat. Itu sifat apo? Sebab itu sifat makhluk, buke sifat Tuhe. Nah, ha. Dan tidak difaham dan dimengetahui tentang hakikat zatnya deh. Kito tidok buleh nok pehe hakikat zat Tuhe. Takdok siapo buleh pehe. Nah, ha. Dan tidak menyerupai akan mano-mano makhluk Tuhe ni. Takdok supo. Nah, dan semua perkara yang terlintas di dalam hati manusia dan di dalam khayalannya, maka Allah menyalahi bagi sekaliannya. Ha, ni perkataan Imam Ahmad ibn Hanbal. Apo sajo hok terlintah dale utok kito, Tuhe begitu, Tuhe begini. Nah, ore panggil semuo tu, ore panggil Tuhe menyalahi. Nah. Tapi hok paling bahayo sekali lagi kito keno beringak. Keno beringak. Sebab berlaku banyok doh. Jadi di hari ni, kalau kitab, kito buke ta'assub ni, kito nok royak bendo sebenar. Kitab, jikalau kitab dikare ulamo kito, ulamo Syafi'i kare, ulamo Maliki kare, ulamo Hambali kare, ulamo Hanafi kare. Tapi ditobok baru. Deh, dio panggil apo, tobok baru. Ha, tobok mano ni? Tobok di Saudi Arabia, jange beli. Jange beli. Sebab apo? Tapi buke semuo dok, keno-keno maktabah tu. Nah, sebab apo? Sebab io memasukkan. Deh, io buwe hok io tokse, io masuk hok io nok. Jadi jahat ore panggil. Nah, perbuate tu ore panggil apo? Perbuate penjahat. Sebab tidak ada amanah. Nah, ha, tu. Mako daripado kitab hok takdok keno gano nge tue hok mati doh. Nah, tapi tok tahu siapo kare. Ore panggil tadlis.